Liga Migas Super 17 season 2 tahun 2023. Pada pertandingan malam hari ini akan saling berhadapan Sivana FC melawan Genji. Sivana FC merupakan pemain sebagai berikut. Riki dengan nomor punggung 12, Roy Kapten, Imel dengan nomor punggung 9, Diva dengan nomor punggung 7, Angga dengan nomor punggung 9, Adi dengan nomor punggung 6, Adi dengan nomor punggung 7, Raya dengan nomor punggung 10. Genji merupakan pemain sebagai berikut. Anta dengan nomor punggung 12, Ala dengan nomor punggung 11, Zano dengan nomor punggung 10, Bakir dengan nomor punggung 8, Zaki dengan nomor punggung 9, Jibor dengan nomor punggung 7, Asul dengan nomor punggung 6. Wasit yang bertandingan, Bung Alex, wasit 1, Bung Ado, wasit 2, Bung Endi. Selamat menyaksikan, selamat bertanding, memimpin skor bertambah. Salam olahraga. Habis tu. Atur, atur, atur. Pitching. Maju. Lawan tarbae lai. Mana dia? Memang sudah nangkep. Apa? Ini coba-coba tuh. Bang, pinggir-pinggir, coba-coba mainnya. Batu bata. Baik. Ini paling hancur ini. Serius, yang ini sampai Acil salah kanan ini muncul dari situ tuh. Ya, ada banyak lagi ya, itu kan. Wah, kapala manca. Saya mulu. Baru sama garang, kapala. Inaki. Dia masih itu dia. Samurai. Sandi ada, Kak? Nah. Kaluar dia. Bibir lo, bibir lo. Sabar. Ujang kawan, mereka katong tiga dapat. Amin, amin. Ju siap. Siapa? Ada center, jauh. Payung skali beta hitam ini. Ini yang basar mana? Oh, ada tiga? Iya. Oh, beta yang merah aja. Ungu janda. Iya, betul, betul, betul. Iya, pai. Ini pantas, ah. Angkatan satu. Sini, satu lagi. Siapa? Ini semua bola bagus, ya. Ujang, ujang, turun, ujang. Keluar. Keluar, keluar. Mata. Ada 10 ini, ada. Ya. Alex, Alex, Alex. Alex, bola putih. Balas, ah. Balas. Masih paling banyak. Om. Bola kuning. Siapa jumpa? Putih bola, putih bola, putih bola, putih bola. Terikat. Aman. Kaki, Bu, kaki, kaki. Keluar. Kiper maju. Buang aja. Apa? Mancing bagitu. Kancing. Main, main, bola. Panjang barang. Main, main, main. Bang, bang, bang. Yang bale lai, yang bale lai. Tarus. Tahan dia. Apa? Ih, bagus dia. Maju! Kartu pink. Begitu bola naik. Balik. Sabar. Main, main, main. Sorry, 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 sorry. Lewat, bagus, Pak. Bocor. 8 menit. Bola. Baik, sayang. Jalan, jalan. Lagi, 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 lagi. Kepada pergantian pemain dari Gendis masuk, keluar Zaki, nomor punggung 9 masuk Asrul, nomor punggung 6. Alex sama Alex. Aduh. Buka. Panik, panik. Awas. Dorong. Tenang, eh. Dua, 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 dua. Baik, eh, mata batin memang. Alex. Awas. Pertama. Kasih lagi. Kasih lagi. Ke tampa. Kasih, kasih. Hei, siapa? Sabar, sabar. Dua, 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 dua. Ada, rame sini ada. Orang skip lagi, orang skip. Ini kan Istanbul. Lagi, lagi, lagi. Kenapa saya? Tempel tarus. Jang kecewa, jang kecewa, jang kecewa, jang kecewa. Siap. Jang lapas, jang lapas tarus. Hei. Weh, kas bale muka dong. Awas. Ini jatuh di depan tiga kali. Ada yang dia punya ju. Hei. Itu di hotel sana ya? Lagi, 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 lagi. Baik, Arya. Baik, Iwan. Atur, atur. Dapat saya. Kasih. Baik. Terus, terus, terus. Mata. Pikir dia mata. Kaci.